Lolo. Lalung-lalu na ding miyawa king COVID-19. Manakit la sanang kapasnawan at sikanan king karelang kasalpantayanan king Ginung Dios a mayupaya igit king sabla. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo na ning ligaya, ing pangakorona ning Nuan a Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Kapagnasan. Para karing anggang miangun a bie, lalu na ding anggang miangun a bie uli ning COVID-19, tanggapan da sana ing ablas ning kapayapan king alang anggang bie, kayari ning kasakitan a karelang delanan keti king yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo ing mapupus ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Aming naman sukat panganuran, pengaku nang Kristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu, umpisan ta ne pu ing nobena nang Santa Ursula. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat manga mengabus kaku, sisisian kung manga pagbitilan, masakit king lub ku ing sablang depat ku. Uling ika, Dios ko, lakwas kaluguran, manga panaligan ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku man miyumang paliwas manga mikasala keka. nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku man magkumpisar ampong tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng kayalili mu. Ing sablang kasalanan a depat ku ibat king aldo ngeni, yayaduan kung masakit king e mu ku kasalanan patawaran, uli ning pamailas at pamangamate mu king krus ya nasa. Panalangin. Dios Ibpa, malugud, binye me ing Sagrada Pamilyang Jesus, Jose at Maria, ban maging uliran de ring kekaming pamilya. Saupan mu la ding kekaming pengari, ban gawan da lang santungan ning kasalpantayanan at lugud ding anggang pamilya king baryu mi. Itanam mu kareng pamilya mi ing matibe kasalpantayanan, dalise kasuyuan king Dios, at pamikakalugud, ibie mu karing pengari mi king ila sana ding uliran para karing karelang anak, lalung-lalu na king panalangin, pamanagun king misa, at aliwa pang dapat a kabanalan. Antimo ing binye mu king Sagrada Pamilya nang Santa Ursula, ika ing mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king ikasyam a aldo. Dios Ibpang malugud, binye me kekami i Nuan a Santa Ursula bilang patulunan mi king kekaming baryu. Aduan mi pu keka king kasaupan nang Santa Ursula, ing iyapus mi ya sana king keyang kabanalan, ban misan a aldo malyari kaming makiagum king keyang kayarian banua. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santa Ursula, ba ming nabangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Pagamu-amu mi pu keka, O Ibpa, king ipagkalub mu sana karing anggang debotos nang Santa Ursula, kekang birhen at martir, king kapamilatan ning keyang kasaupan at kalingapan, akamtan mi sana ing ligaya banua, a nung nuka magari kambe ning Dios Anak, ning Dios Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kang Santa Ursula. O maligayang Santa Ursula, a mamilatan king Dios para kekami, yaduan mi pu keka ing pakiabutan mu sana para kekami, ibat kang Jesus, kapamilatan nang Maria, ding kekaming kayaduanan, nung deti makaligaya king Dios at makakayap karing kaladua mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Umpisan ta ne pu ing nobena. Siklaud ta pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud ta pu. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na nita, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu makatapilan king milabas a panaun. Kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na, sabian mu ing kekang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan pamisan-misan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan mu ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu, saupan mu keng makatalus. King ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan da ding anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastanganan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mipnung kapanaligan keka. Bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ming mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Ya nasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios, ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanabala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan Yanasa. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, panalangin mu kami. Santa Birhen king kinagling alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mu ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastanganan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin a mapeperwisyu kareng aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto, kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tamu miktapung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga ming saup. Ginu, binye me i Maria kekami ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king kekatamung kasariling kapanalangin deng makatuki. Kapasalamatan, Barangay Santa Ursula Pastoral Council, Barangay Santa Ursula Council, Boss Joe Mendoza, Remedios and Victor Gratzer, Rolly and Betty Flores, Sud Arnold and Melody Calzado, Rayleigh and Janine Band, Marivic and Noel Gaza, Gerald and Cristel Gaza, Mariel, Ralph, Kimberly Gaza, JR and Joy Gatus, Jenard and Jaime Kayanan, Gerard and Mary Ann Kayanan, Jimmy and Marivic Kayanan, Philip and Vilma Larita, Ryan and Annalyn Tayag, Eddie Songco, Buddy and Beng Manalang, Grace and Ligaya Diaz, Fred and Meng Castro, Willie and Irene Castro, Jello and Annabel Castro, Ronald and Len Barin, Denentes Castro, Ria Castro, Erlinda David, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, JV Pantanilla, Jeffrey Reyes, Rudy and Marina Santos, Seraphine Garcia, Annalie Nelson, Rosita Lagman, Dicky and Nening Santos, Rod and Marife Dimalanta, Alfred and Vangie Tello, Conrado Kayanan, Bok and Lai Pangilinan, James and Aiza Pabustan, Abelino and Olivia Banal, James and Alma San Antonia, Cap Esther Pasha, Irish and Riza Pasha, Richard and Lovely Pasha, Ricardo Jr. and Candy Pasha, Romnick and Francia Pasha, Ching and Divina Clemente, Willie and Baby Layug, Edward and Sudi Lopez, Erlinda David, Duming Anotado, Jinggoy Tanyowan, Manel and Rina Kayanan, Divina Kayanan, Marites Calma, Marsing and Noli Lagman, Alan and Lisa Kayanan, Ben and Lisa Kayanan, Ann and Harry Carlos, Angela and Saison Salonga, Arian and Ricky Gaza, AJ and Gemma Kayanan, Maki and Arnold Bautista, Momong and Minda Santos. For the special intentions of Eddie and Concha Malig, Jaylen Malig, Kenneth and Mary Joy Sandigan, Jomar and Casey Malig Sadi, Randall and Princess Williams, Marina Santos, Maria Evangeline Santos, Minnie Flores, Marsing Lagman, Jane Caburata, Arvin Flores, Rina Claire Salonga. Para karing kaladwa da ri Felino, Pasensia, Trinidad, Monico, Peter, Remedios, Lorna, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Helena, Salvador, Bienvenido, Crescencio, Maxima, Aurelio, Ernesto, Herbert, Tomas, Maria, Norberto, Pablo, Fermina, Denicio, Alejandro, Alejandra, Leonora, Conchita, Jesus, Rufino, Iluminada, Honorata, Ruby, Kyle, Wisdom, Mary Lane, Eusebio, Generosa, Antonio, Estelita, Joel, Nestor, Marlene, Junior, Gloria, Frankie, Willie, Francisco, Leonardo, Gloria, Julie, Oscar Senior, Oscar Junior, Oris, Miguela, Dominga, Isabela, Salvador Senior, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Norberto, Juana, Reynaldo, Felicidad, Ramon, Leonardo, Rosario, Virginia, Dolores, Felipe, Maria, Teresita, Asuncion, Lucila, Jacinto, Lolita, Nazario, Ricardo, Trinidad, Mario, Adelaida, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Simplicio, Maria, Aurelio, Maura, Elena, Avelino, Danilo, Conchita, Genaro, Aris, Juan, Dorotea, Severino, Consuelo, Solomon, Linang, Boy, Celi, Virginia, Nicolas, Edwin, Cecilio, Irene, Fernando, Virginia, Oliano, Faustino, Rodolfo, Victoria, Policarpio, Donardo, Danilo, Minda, Lusing, Roberto, Getulio, Juanito, Eddie, Gregorio, Luzviminda, Encarnacion, Willie, Jose, Ezekiel, Mercedes, Roger, Lourdes, Kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang pamilya. Adoracion and Vicente Nulud, Enrico Madamba, Randy Magtoto, Lopez Ocampo family, Dison Lopez family, Malyari Lopez, Palo Lopez, Francis and Marlene Nagayo, James Kevin Nagayo, Rosie Manabat, Bianca Luis Valencia, Rosario Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Edwin Gasa, Marilu Abuda, Roel Gasa, Renato Gasa, Adolfo Garcia Cuenco Borlongan family, Ernesto Dabu, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Kennard, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Santiago, John Nerio Tantenco, Eric Diut, Santiago Pangan and Paharin family, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisalin, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Aurora, Froilan, Domingo, Mary Jane, Yuan, Sak, Fritz, Ross, Tina, Una, Migo, Mia, Frolan, Dison, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Mercedes Pangilinan, Epifania Sia, Lito and Mercy, Kens and Kay, Kevin and Pam Bernardo and Kanoha, Yen Yen, Yeuna, Kian, Kurt, Brianna, Irineo Canlas, Doctor Redson, Euro, Valencia, Raymar and Mariel, Laika Manlutak, JJ and Charmaine Between, Roy and Remy Between, Mark, Jenny and Sky Between, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Mike and Elena Indigado, and Josie Giao, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Sikat and Almario family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Joseph and Lisel Sapanta, Crispin and Rizalin Gatus, Mario and Maricel Gatus, Jeronimo and Dina Gatus, Edgar Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Crystal Jane Sazon, Jose Marie David, Erlinda Castro, Abelina Salonga, Jacob Priud Salonga, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimuar, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Rosario de la Cruz, Juani Carl Giao, Jamie Totoy, Ricky, Tolentino, Emmy, and Lian Isip. Para king makapasubaling kayaduanan di Juan Francisco Seco, Yuna Claire Joseco, Edgardo Gasa, Paz Dabu, JB Pantanilla, Mary Chloe Mahia, George Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Richel and Shakira Tambalo, Ariel Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Wilfred Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Dax Sales, Krypton and Edna Sales, June Wilma and Nasser Rey Sanchez, Louis, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete Seni and Krisen Manlugon, Kay James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey, Ethan and Estela de la Peña, Marcelina Taruk, Leomar, Ivy, Ashley, Jindro, and Aldrin, Paul Santos, Mark Angelo, and Maria Angelica Nirik, Mary Jamie and Richard Paulo, Winnie Rose Manangkil, Elmer Cherry Garrett and O'Neil Ocampo, Pilar Ocampo, Frances Joy Ocampo, Maxen Chua, Ofelia Mendoza, Michelle Rivera, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Roselyn May Between, George and Marilyn Inco, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Jay and Teo Campo, Leo and Ruth Ann Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Ariel and Tess Morales, Crisel Pangilinan, Rowena Uy, Berilio David, Michelle Corpus, Mark Henner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Cart Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatos, Aldrian Kayanan, Con and Nelson Parbo Jr., Al and Lizel Bitog, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Clarice Remillo and Clarita Serrano, Cheryl Mendoza, Maria Joseph Villanueva, Irene, Kent, Kevin and Kion Gosum, Aris San Antonio, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jun San Paul and Jun Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Alfredo Jr., John Alfred and Oscar Sason. April Kayanan, Donald Agabao, Adrian Malber, Ronel Alvarez, Brian Datu, Carlen Sofia Cruz, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule. Para king malagwang kapaldanan da ri Norma Casica, Norberta Bartolome, Antonio Baluyot, Jason Sampang, Neserata Cagiran, Lario David, Lutgardo de Leon, Philip Yabut, Norma Yabut, Eduardo Magtoto, Annette Laquindanum, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo David, Clarissa Tayag, Joe Tantenco, Eros Yui Calma, Rodalyn de Dios and family, David family, Ariel Flores, Salud Calma, Froilan Domingo, Nestor, Nerissa Aquino and family, Mauricio Panaligan, Angelita Dabo, Fernando Danganan, Irene Kiambao, Aprilin Antonio, Rick and Nela Asidillo, Cristino Chris and family, Nenita Cangco, Rogelio and Bienvenida Calingo, Romel Manabat, Rogelio Sambat, Sambat Tubil family, Janet Dimabuyo, Susan Pamintuan, Bong Minaves, Jinky Cunanan, Emilio Gozum, Vicente Gozum, Miggy and Madi Tamayo, Fe Sipin, Marife Sazon, Marcia Giao, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Rodolfo de la Cruz, Lutgardo de Leon, Rodelberto Bautista, Raymar Manlutak, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Chris and May David, Brigida Lansang, Helen Bocolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Ricardo Hortes, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rosario Dairit, Marcelina Layug, Catalina David, Romeo Manabat, Clarice Marie David, Nerissa Reyes, Alicia Paras, Clarita Gosum, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Crisel Ayala, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Romeo Jordan Alonzo, Eli and Ising Flores, Mary Ann and Alfie Flores, Warren, Catherine, Webster and Wendell Diaz, Richie Rivera, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Lucina Taruk, Ricky Lusung, Eduardo, Clarita and Erlinda Flores, Paul, Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kit Villa, Orit Offstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag. Para king kapayapan ding kaladua di Carmelino, Miguel, Rosario, Consolacion, Leocadio Jr., Luciano, Leonila Manlutak, Caridad Cundangan, Silvestra, Jose, Maria, Pablo Sr., Pablo Jr., Dolor, Dinga, Doming, Eddie, Raquel, Carmelita Manguera, Angel Cabral, Lorenzo, Pasencia, Flordelisa, Teresita, Milagros, Raul, Teresita, Eric, Roque, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Edsel, Noel, Marilyn, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Ambelina, Among, Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Angie, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Marisa, Crispina, Ferlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Rosario, Elijah, Fermin, Cristeta, Anita, Pining, Mangelina, Gaudencio, Florencia, Pasencia, Paulina, Elfreda, Flora, Feliciana, Maria Teresa and Antonio Chris, Virgencita, Consolacion, Abel Sr. and Jr., Rosita, Ben, Adelaida, Eufronio, Veronica, Pedro, Paula, Rico, Cirilo, Juana, Pasencia, Gaudencio, Florencia, Elisar, Philip, Jose, Jose Taguinod, Helen Canlas, Ben, Milagros, Raul, Renz, Rosalina, Dolores, Raimundo, Maxima, Francisco, Sr., Carlito, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Ernesto, Alfonso, Rosario, Diosdado, Victoriano, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Baby, Fulgencio, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipa, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Clarita, Almario, Bienvenida, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Parasing, Adoracion, Rose, Ruben Senior, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, David, Francisco, Celerina, Rogelio, Josefina, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Abelina, Victoria, Irineo, Dominica, David, Martin, Jeronimo, Pablo, Victor, Guillerma, Odimar, Bonifacio, Rey, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Presentacion, Edsel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana. Roberto, Belen, Dominador, Maria, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Jonathan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Rosita, Eufronio, Nolasco, Mendoza, Feliciano, Rosario, Miguel, Mendoza, Celso, Santos, Gordon, Reynolds, Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Armando, Jose, Benjamina, Dante, Marina, Felix, Teresita, Zoila, Andres, Fernando, Crisia, Carlos, Feliciana, Beth, Cynthia, Lourdes, Rafael, Montano, Ria, Roma, Eddie, Loni, Luis, Lilia, Oscar, Dario, Berto, Ondoy, Lita, Gregorio Senior, Mimang, Mina, Auring, Dulce, Kulas, Makoy, Roy, Joseph, Eleuterio, Apostol, Ernesto, Binuya, Juana, Kayanan, Rufina, Mañalak, Leonardo, Peña, Elena, Victoriano, Malig Senior, Junior, and Fortunata Malig. At ding madangkal a adua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung panyara ning novena tamu kang Santa Ursula, pasalamat tamu pu kaniting malapatron tamu, lalung-lalu na ring Barrio Santa Ursula, king panalangin na at pamantabe na para kekatamu ngan pu. Manalangin ta king Dios, ganakal na ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sala nang Jesus simbulat na ing karalumduman ning sama at pamikasala. Miyaus kaniting sala, aduan mi ing kekang patnube. Yubug mu sa ring bie mi king kekang katutuan, at ding pusu mi king kekang lugud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E na sukat mag-ari ing kasalanan karing katawan yung talakalaso, at e yu na sukat panusigan ing keyang marok a pamitan. Ni e yu na pakasangkapan king kasalanan ing isanu pa mang dake ning kekong sarili, para magamit king isanu pa mang marok a parasan. Bagkus, sukat yung ibie ing kekong sarili king Dios. Antimong taung mete na, dapot mipasublian bie, at isuku yung kabilugan keya ing sarili yu, ban magamit para karing parasan a makapagbanal. E na kayu pailalam pasibayu king upaya ning kasalanan. Uling ngeni, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas, nune atiu kayu lalam nang kayupayan ning grasya ning Dios. Nanu ing maging parasan na ngan niti? Pauli na ning ala ta na king lalam nang upaya ning batas, nune atiu tamu king lalam nang upaya ning grasya, timawa ta nang gawang pamikasala? Ali, tutung marayu king katutuan yan. Sukat yung aintindian masalese, king neng yayampang yu king aliwa ing kekong sarili, antimong alipan a mapamintu, payalipan kayu king taung kekong pamintuan. E kayu malyaring payalipan miyagnan king kasalanan a painturu king kamatayan, at payalipan king kapamintuan a painturu king pangabanal. Dapot, salamat pin king Dios. Bista man kanitang misan, meging alipan na kayu ning kasalanan, memintu kayung manyaman a lub king upaya ning katutuan a mayayakit king kasalpantayanan a mituru kekayu. Mitimawa kayu king pangayalipan yu king kasalanan, ban keta payalipan kayu king kabanalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ulitan taya pu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Nung ing Ginu e ya migpanig kekatamu, nanu kaya ing mepalyari? Makibat ka ngeni, o Israel, nung e na katamu penigan ning Ginu, inyang ding kalaban, lisuban da katamu. Magkang penakmul da katang mabie, uling maragul ing kasbu na kekatamu. Pakibat pu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ing agus ning albug, tinange na katamu sa at pepalbug. Linumud na katasan ning mabilis a agus. Pasalamatan taya ing Ginu, e na pepaintulut ing pamuksan da katamu ring kasalang. Pakibat pu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Anting ayup miligtas tamu king inumang dang bitag. Mesira ya ing bitag at miligtas tamu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu, ing linalang king banua at yatu. Pakibat pu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, nung balu na mu ning buntuk ning familia, nung nanu yang oras datang ing mapanako, magsadya ya at e na ne paintulutan milub ya pa king pibale-bale na. Ikayu man, sukat kong magsadya, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Kitang nang Pedro, Ginu, sasabian ye iting talimhaga para kekami o para karing aliwa? Pegipat na ning Ginu, ninu wari ing ipus a tapat at matalinu? Aliwa wari itang penabilinan nang kayang panginuan king kayang pibale-bale, ban mu ne pamangan karing aliwa pang ipus king oras ning pamangan? Nuan ya itang ipus a ita, nung dasnan neng magobra ning kayang panginuan king pamagbalik na. Wa, sasabian ku kekayu, panibala ne ning kayang panginuan king sabla nang pibandian. Dapot nung ing ipus a ita sabian na king sarili na, e ya agad datang ing kakung panginuan, at pagmulan na lang pamugbugan ding aliwang ipus a lalaki at babai, at mangan ya at minum at maglasing. Datang ya ing panginuan na nitang ipus a ita king aldo a e na panayan at king oras na e na balu. At ing panginuan na parusan neng e mu nanu at iyabe ne karing taksil a ipus. Ing ipus a makibalu king kaburian na ning kayang panginuan, dapot e na man magsadya, ni tinupad man, miparusan yang batbat na e na adala-dala. Dapot ing ipus a e makibalu king kaburian na ning kayang panginuan, at darapat karing bage a sukat nang ikaparusa, miparusan ya man mayan mu. Ing ninuman mirinan dakal, dakal ing manyawad kaya, at ing ninuman mipagkatiwalan dakal, dakal ing pakibatan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Mika-seminar la pu minsan deng gang demonyu. Ing magsalita da, metung yang senior demonyu. Nakabalitan king dakal a taung ataid na na papunta impyerno. Anya magsalita ya iting senior demonyu, metung mu ing kitang na karing demonyu, ngana, "Ikayung demonyitu," ngana. Nanu ing paralan gagamitan yu ban manabu la keng tuksu ring taung tutuksuan yu? Migtas ya pung gamat ing metung a malating demonyu at neyabang, ngana, "Ay, ing sasabian ku pu karing tau alang Dios. E tutu ing Dios, ban kanita ing sarili da yang ginwan da," ngana. Ngana ning demonyung matua, "Luma neng style yan. E la maniwala ring tau kanyan. Maniwala la pa rin na atin lang Dios na baausan da potang mangailangan la. Luma na yan, mature ing style mu," ngana. Makibat ining kaduang demonyitu. "Sir," ngana, "yaku pu ing gagawan ku, sasabian ku karing tau, bubulung ku karela, alang kasalanan. E kami gaganaka, ala naman kasalanan, e man kasalanan ing gagawan mu. Ban kanita, gawan da pu ing buri dang gawan." Ngana ning matuang demonyu, "Mabuluk mu naman ing style mu. E la maniwala ring tau karen, balu dang ating kasalanan, magi-guilty la, mimisip la. Ay, luma na ing style mu, ala kang akwa keng makanyan." Kaybat ating metung malating demonyitu. "Yaku pu, sir," ngana. "Simple mu pu ing gagawan ku," ngana. "Sasabian ku karing tau, atin lang panahun. E la migaganaka, e la mamaligwa, atin lang panahun." "Ah," ngana ning demonyu, "ustu ka, biasa ka. Makanyan la pin mayan asilu ring tau ing papanwalan la na atin lang panahun keti yatu." Potang isipan mung atin kang panahun, patyaman-tyaman ka. E ka maliswas, ala kang gagawan. Atin pang panahun, nga mu. At potang migising ka, ala na ka palang panahun. E ka mekapagsadya, e ka mekaisip, e ka mekagawang mayap. Potang balu mung ala na kang panahun, yari na ing e gana-gana. Amen. Idaun tala pu ngeni king Dios ning sablang panalangin tamu, lalung-lalu na ring mag-wedding anniversary i Miling ampo i Presi Giao, i Rolando at Catherine Sebastian, king karelang 30th. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Isabel Torno, Irene Bituin, Zenaida Wahlberg, Maria Dianica Sembrano, Melanie Teodosio, Reverie Sahagun, Marisa Sahagun, Isha Giao, Bong Guevara, Perlita de Ausen, Ofelia Roque, Jojo Hipolito, Karen Ocampo, Edgar Kayanan. Para pu karing intensyon nang Arlene Kayanan, para pu karing intensyon da ri Francel Torno, ampo i Ishan Ocampo. Para pu king kapatad tamung masakit i Attorney Dante David, Kali Dennis Lameria, at para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Priscilla Aguilar, king 40 days na ngeni, i JC Drenz, Ramon Ricafort Jr., Jesus Tayag, Venancio Garcia Jr., at para pu karing Legion of Mary na menimuna king Rosario ngeni, at para pu king Barangay Santa Ursula na magsadya king daratang dang fiesta bukas, at para kekatamu ngan, ding familia tamu, ding intensyon tamu, at ding taung manyawad karing kekatamung panalangin. Malugud talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng malualas a pusu, malawak a kaisipan, ban parating magsadya at makasadyang gawan nanuman ing mayap king aldo-aldo pamibie-bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding kekang sakramento, ipagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan da keng sumuyung mitmung katapatan keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ya ing kekang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Metung mu pung kapabaluan, fiesta pu Santa Ursula bukas, atin lang misang alas 8 ning abak ampong alas 10 ning abak. Kaybat binyag alas 11, misang gatpanapun keni pisamban alas 5:30. E ke pu pangumbira, uling bawal pa pu ing mititipun. Pero, ya pung schedule da ring misa da ita. Alas 8 ampong alas 10 king Barangay Chapel, alas 5:30 keni pu. Atin tamung vaccine lumual, kapamilatan na pung BM Tonton, keng Biyernes. So, kailangan la pung makaregister deng mabakuna kang Brother Mok, keni pung PPC office, keni kumbento. So, deta mu pu, at dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu karing sablang taung pasaup karing kekatamung panalangin, para karela ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, pasalamat tamu pu king Barangay Santa Ursula, e gana-ganang manungkulan reng Chapel Pastoral Council, king pamidaun kaniting walung aldo ning pamagnovena ning karelang patulunan. Dakal pu salamat at mayap a oras pu karela ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu.